สบายดี พี่น้องม้ง และพี่น้องลาวทุกๆ คนเนาะ ข้าพเจ้า ซียาวโฟ้ ผู้เป็นอ้ายของเจ้าสาว คืนนี้ข้าพเจ้ารู้สึกดีอกดีใจหลาย ข้าพเจ้าขอขอบใจพวกท่านทุกๆ ท่าน ไม่ว่าใหญ่หรือน้อย ที่มาในงานดองในคืนนี้ และข้าพเจ้าขออวยพรให้ทุกท่าน และอวยพรให้น้องสาวและน้องเขย จงมีแต่ความสุข และคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้น และสมปรารถนาทุกอย่าง ความลาวข้าพเจ้าก็เว้าเท่านี้ และก็ต่อไปข้าพเจ้าจะขอเว้าเป็นภาษาอังกฤษนิดๆ หน่อยๆ Okay, ladies and gentlemen, tonight is a very special night for my sister Faye and my brother-in-law Tu. I am very grateful to be standing here. I would like to take this moment to thank each and every one of you for joining us tonight. I hope you all enjoy your time with us. Thanks again. Yiem naaiv mingh yie yaac maiv gorngv, yie se gorngv deix dien bun mbuo yietc zuangx duqv haiz dien. Yie naaiv mingh yie tov gorngv i joux gorngv mbuo Iu-Mienh nyei waac. Gorngv yietc zungv mbuo mienh muoz gorx-youz, ih muonz naaiv ih hnoi gorngv ziangh hoc longx, yie tov laengz zingh taux mienh muoz ziex dauh daaih hoc aengx daaih tengx gorngv nyei njiec, nyei muoc caux nyei njiec gorngv duqv lorh. Ninh mbuo dorng jaa nyei hnoi, yie tov buang gitv gorngv ninh mbuo i hmuangv bun ninh maaih fing maaih sokv, bun ninh diuh diuh haengh wangc. Liuz yie aengx tov laengz zingh taux nyei njiec gorngv Bienh Waanc Jien aengx caux nyei weiv gorngv Guei Yauz, aengx caux jienv nyei muoz-doic ziex dauh gorngv tengx jienv gorngv zoux sou dorh duqv nyei domh mienh taux naaiv daaih. Gorngv yie gengh se haiz longx hnyouv camv haic nyei. Gorngv yie aengx tov laengz zingh taux mbuo gorngv yietc zungv gorngv zoux gong nyei mienh, gorngv zouv lai youc zouv daaih kuv, aengx caux duqv wuov zorng horh deix zorng daaih yaac gengh nzueic. Liuz yie oix tov mbuo yietc zungv tengx mbaix norm buoz bun ninh mbuo gorngv lomh nzoih zoux gong nyei naaiv gu'nyuoz nyei mienh wuov, yie tov mbuo laengz zingh. Maiv baac yie yaac mv maaih haaix nyungc bun mbuo. Gorngv yie mbuo Iu-Mienh American Association yaac mv maaih haaix nyungc bun mbuo yietc zungv gorngv zoux gong nyei mienh. Yie gorngv tov gorngv yiem naaiv mingh yie jangx yietc liuz mbuo, yie tov maiv haih la'kuqv. Liuz se yaac mv haih gorngv nyungc camv, se gorngv nzengc njiec mbuo naaiv. Tov laengz zingh mbuo yietc zungv gorx-youz ziex dauh. Laengz zingh.